Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake LST Enterprise ahin pen puthot non Karbi lun kanarjan kimi kasonse pon do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini avideo pangcheng pon-ik lonang. I can fly. LST Enterprise ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Maching Asami. Maching Asami na, lapu-an akangjang, ne theklongle pinla, ladak pin ra ra ra. O ne ranam nangkam thane phan lahenlo mane pharman, Maching Asami na. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-ik longji lake Karbi Anglong pen Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphu akehai Sumsi Terang. Lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphi akehaipi Animax Rongpipi. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake Karbi Anglong pen Karbi alunjir kelun theknei lapen ke ase kijumenei alunsepo, lunsepo Bhismo Hanse. Labangso lun kanarjan along cameraman abangphu lake akehai Montu Kro. Labangso lun kanarjan cheparjan pon tang-ik-etlo. Labangso lun kanarjan release ponji arni lake non Matijong achiklo niphai 15 arni. Lasi labangso lun kanarjan kelang pon longji aphan nanglitum do-an setame LST Enterprise YouTube channel along humri pon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak avideo kelang pon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ning chethelo. Tangte pini avideo ke pon-ik vetlo. Kardom. Lapu-an akangjang, ne theklongle pinla, ladak pin ra ra ra. O ne ranam nangkam thane phan lahenlo mane pharman, Maching Asami na, lapu-an akangjang, ne theklongle.